Mienh muoz, yie mbuo bieqc hung ga'naaiv loh, duqv lauh haic mv ziux aqv. Yie mbuo nyei la'nqorngv se laiv sic nzueic. Naaiv, mv deix se yie haaix zanc zungv bieqc hun nyei aqv. Naaiv, nzueic nyetv aqv. Naaiv maah, la'nqorngv maah, mbamv mbamv deix maah. Yiem mv deix diqv dien hun se yie mbuo se yaac zuangx duqv funx. Naaiv funx naaiv, zuangx funx, yaac zuangx duqv naaiv yienh sui, yienh si, yaac maaih lai-maeng, maaih lai-mbuov nqongc, lai-mbuov, naaiv lai-maeng. Mv maaih haaix dauh nyanc daaih, diqv dien zungv nyanc mv nzengc lorqc. Ka'ndau naaiv, yie jiex diqv dien ndau, yie mbuo maaih wuov jamh biou lai, biou lai biangh naaiv, mv maaih haaix dauh oix nyanc. Naaiv mienh muoz, nzueic gorngv, deix zungv yie duqv donx lo ndau, maaih deix ndau maaih ziex zungh ndau naaiv. Naaiv maaih da'sopv, yaac zuangx duqv da'sopv naaiv. Da'sopv naaiv oc. Yie mangc gaax meih gaeqv duqv camv deix aqv. Kaax naaic yietc dangh hnangv kuv duqv yietc njoc aqv. Naaiv maah, yietc zih maah, la'nqorngv naaiv. Naaiv lunx haic oc. Mv ndau gu'nyuoz hun, mv deix hun naaiv ninh, mv buonc hun ninh ba'laqc longx daaih. Naaiv ninh maiv haih benx nqongc kungx hlo hnangv. Naaiv se mbuo liouh duqv lauh, deix se mbatv mbuoqc ninh zuqc benx maah. Naaiv yietc zungh se, gan zengv naaiv yietc zungh, i zungh zungv gaux nyanc loh. Gorngv taux mbuo genv deix, mbuo genv deix, mbamv deix nor. Naaiv yietc zungh naaiv, naaiv oc. Mbuo gaeqv nzengc mingh an zungv duqv laic fai? Dangh cuotv biangh ni oc. Hnangv nor mingh ndau ziv fai naaiv. Naaiv, mbuo mienh muoz-doic aac, yie ziux diqv dien a'nziaauc bun meih mbuo mangc oc. Mbuo naaiv la'nqorngv se ninh se nzueic haaix dauh mienh muoz daaih taux, oix daaih naaiv nziaauc nyei nor, maaih la'nqorngv dorh zengv nzuonx aqv. La'camv cung haic, nyanc mv nzengc. Nzueic nzengc aqv, hnangv nor mba'hnoi ziux zeiv. Ih hnoi lungh nzueic haic oc. Naaiv nqorngv nziex. O, jangx zuqc la'nqorngv congx se kuv dingc aqv orqc. Kamv zungh maah. Mv zungh naaiv maaih yietc diuh i diuh buo bei diuh nqorngv maah. Mietv juotc mingh bun ninh maaih orv nyanc mbaeqv. Maaih deix nongc zinh gaav yaac gaav nyungc zungv duqv nyei oc. Naaiv yietc bieqc nanv, naaiv camera gaengh maiv duqv camv. Mv deix se duqv 20,000 nyungc bei. Maaih deix aqv oc. Duqv yietc ndorn bei. Camv dingc aqv. Zuqc genv gaeqv nzengc mingh bun ninh cuotv da'nyeic baan, an zengv wuov doqc laengc. Doqc laengc se bun ninh zoux ga'naaiv naamh wuov maah. Deix se lai-maeng nqongc naaiv. Hov, lai-maeng nqongc zungv nzueic dingc aqv. Mbuo deix dorh zorqv maiv gaengh hlo orqc, maiv gaengh nyanc duqv benx orqc. Hlo deix nor. Kaaix naaiv maah, kaaix zungh maah. Orqc. Naaiv ga'deix nyetv dangh. Nzueic dingc aqv. Maiv gaengh nietv zuqc hlaav hlang wuov diuh aqv. Ov, kaaix maah. Ndau, yie zuangx i diuh ndie. Naaiv, nzueic gorngv maah. Aav, mv deix i diuh, mv deix i diuh se ndau wuov, ikv mouv aqv. Cái ikv mouv wuov, chữa kinh nguyệt không đều. Dongh mv diuh, mienh sieqv mienh sin yienc maiv yuonh. Mv diuh naaiv yie mingh huaav, huaav naaiv yie mingh huaav ndau wuov Lai Châu douc daaih mangc hnoi deix guov se yiem biauv zanc mv maaih naaiv. Maiv zeiz se yungh haic naaiv. Mv gunv mv diuh se wuov ziex, ndau wuov, ba'dorh mienh muoz-doic wuov ziex maaih camv. Ih hnoi yie mingh yie mangc Lai Châu naaic ziex se deix se lungh waaic nor. Duqv mangc zien se ninh se dongh deix naaiv. Meih mangc gaeqv daaih oc, yie aengx nzienx ndau mingh ziux diqv dien ndau ga'ndiev kaav oc. Kaaix naaiv mienh muoz, yaac gorngv meih mbuo nyei lai-hun hnangv yie mbuo mv hnangv. Ndau yie mbuo ndui zaangh, mv deix se zaangh liuc oc. Liuz zingh zaangh ndau, ndau se maaih jiex orv miev nzanc nzanc siqv naaiv caux zengv deix se dopc gaam dueiv, dopc gaam, deix dopc gaam dorn. Mv deix se mbuo se camv buonc mbuo nyanc, nietv dueiv nyanc hnangv. Ndau mv deix naaiv se yie zuangx yaang wuov, wuov deix yaang, đương quy yaang, ziex ndau. Mv deix se biouv naaiv yie bun hnoi, bun hnoi yie zoux daaih wuov ni. Yie zorqv ndau japv guangc. Naaiv yie an zeiv naaiv ninh zienh ziangh aqv. Ziex ziangh duqv ndaamv-hnyangx guonv ninh zungv cuotv biangh loh, mienh muoz. Cuotv biangh loh. Huaav mv zungh naaiv daic mi'aqv. Mv zungh daic mi'aqv, ziangh duqv diuh hnangv. Mv diuh se i zungh zungv ziangh nyei. Aengx ndau nquaah naaiv, mv caax naaiv, bun hnoi gaeng ngaanc zuqc ndau guaix, gaeng ngaanc zuqc ndau guaix daic mi'aqv. Zorqv ndapv nyanc liuz se gu'nguaaic ninh mv maaih wuom se ninh se jangx caux daic mingh. Guonv ninh cuotv diqv din ndau naaiv. Mv diuh zungv ninh zungv cuotv biangh aqv. Norm camera naaiv ninh ziouc maiv duqv zien lorqc. Naaiv biangh naaiv ni. Hnangv deix zoux daaih se da'yietv mbuo maaih wuov naaiv guaan, mv deix piex zaux guaan ninh hlo, ninh gox nor se mbuo zorqv naaiv bieqc hliangv daaih mbuo hnoi deix nqaepv zengv naaiv se yietc hnyangx hnangv mbuo ziouc duqv biouv nyanc aqv. Naaiv bun hnoi mbuo mienh muoz zungv mangc buatc wuov yie zoux yie nqaepv wuov, mbuo muoz-doic buatc wuov se naaiv hitv ninh kuv hnangv nor deix aqv. Hnangv deix faix hnangv, ninh kuv cuotv biangh aqv. Biangh naaiv. Wuov, yaac gorngv duqv ziux mbuo naaiv. Hnangv laih yie kaaix, meih bun yie mangc diqv dien meih like oc. Duqv nzueic gorx. Duqv mbuo naaiv hnangv oc. Laengz zingh mbuo mienh muoz guangc ziex ziangh hoc mangc. Yie ziux diqv dien a'nziaauc daaih bun mbuo mangc hnangv. Kaux wuov ziux wuov biauv-gauh biangh wuov siqv siqv nzengc wuov nzueic gorngv. Mbuo naaiv hnangv oc. Laengz zingh. Bye bye.